Okay, welcome everybody, מען האלט סימן מ ז סעיף ט'. וואס וועט מען היינט רעדן? היינט וועט מען רעדן פון איינער וואס איז אויף ביינאכט, שבועות, אדער ווען איינער שלאפט בייטאג א געשמאקע שלאף אין זיין בעט, צו ער דארף מאכן נאכאמאל ברכת התורה אדער נישט. זאגט דער הייליגער מחבר סעיף ט', יש אומרים שאם הפסיק בין ברכת התורה ללימודו אין בכך כלום. דאס הייסט א מענטש מאכט למשל א ברכה אויף א עץ, יא, אויף א עפל, און ער זאגט די ברכה בורא פרי העץ און ער גייט שמועסן, און נאכדעם וויל ער עסן די עפל, איז א פראבלעם, יא? קענסט נישט שמועסן in between, דו מאכסט א הפסק צווישן די ברכה מיט די מיט די עסן. די שאלה איז געווען צו ביי ברכת התורה זאג איך די זעלבע זאך, אז א מענטש מאכט א ברכה אויף די תורה און נאכדעם לערנט ער נישט, איז אין בכך כלום אויב איך מאך א הפסק. פארוואס זאגט ער דאס? ווייל נעכטן האבן געהאט געלערנט סעיף ח' און ט ז אז ווען א מענטש, א פאל ווי א מענטש זאגט אהבת עולם און ער נוצט יענץ פאר זיין ברכת התורה, למשל ער האט נישט געזאגט קיין ברכה, ער האט נישט געזאגט קיין ברכת התורה, מילא נוצט ער אהבת עולם אדער אהבה רבה פאר זיין ברכת התורה, איז אזא פאל דארף ער גלייך לערנען נאכדעם, אויף דעם זאגט ער דא אז ביי ברכת התורה איז נישט אזוי די דין, וואס איז די סברה צווישן די צוויי זאכן? אז ביי אהבת עולם איז נישט געמאכט געווארן פאר ברכת התורה, אז דו ווילסט ווייזן אז ס'איז ברכת התורה מוזטו מוזטו לערנען גלייך נאכדעם, מה שאין כן ברכת התורה איז געמאכט פאר דעם, ממילא דארפסטו נישט לערנען גלייך. והנכון, איז דא בעצם א שיטה א רמב ם, וואס די רמב ם האלט אז נישט, אז ס'הייסט יא א פראבלעם, והנכון זאגט ער שלא להפסיק ביניהם, זאל מען טון אזוי ווי די ראשונים וואס האלטן אז מ'זאל נישט מאכן קיין הפסק צווישן די ברכת התורה מיט לערנען. כן נהג אזוי פירט מען זיך לומר פרשת ברכת הכהנים, ברכת כהנים סמוך לברכת התורה. מיט דעם גלייך ברכת התורה נאך מען זאגט אשר בחר בנו גדול די גאנצע ברכות זאגט מען די יברכך ה' ברכת כהנים, הא? יא. זאגט מען ברכת כהנים און נאכדעם זאגט מען אלה הדברים. פארוואס? כדי צו לערנען גלייך, יוצא צו זיין דעם וואס האלט אז מען מוז גלייך לערנען גלייך נאך ברכת התורה. זאגט די משנה ברורה. איז וואס איז פאר פאר די וואס גייען גייען נישט לערנען? Okay. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י ט שאם הפסיק טעמם די טעם פארוואס ס'איז נישט קיין פראבלעם, דדווקא באהבה רבה דלא הוה עיקרא הברכה לברכת התורה, אז אינו פוטר אלא אם כן למד מיד, דווקא באהבה רבה, וואס דעמאלט וואס ס'איז נישט געמאכט פאר דעם, אויב דארף דעמאלטס דארף מען לערנען בלי הפסק, אבער ברכת התורה פוטרת כל היום, ברכת התורה ארבעט פאר א גאנצן טאג ואפילו לא למד אחר תפילת שחרית עד חצי היום, ער פאנגט נאר אן צו לערנען נאר די צווייטע האלב טאג איז נישט קיין פראבלעם, לא דומה בכל הברכה שאסור להפסיק בין הברכה להמצוה, ס'איז אנדערש, ס'הייסט כ'האב דיך מסביר פארוואס ס'איז אנדערש פון אהבת עולם, אבער פארוואס איז עס אנדערש ווי יעדע ברכה, וואס דו טארסט נישט מאכן א הפסק צווישן די ברכה, קענסט זאגן אל תקיעו שופר, לשמוע קול שופר, איך ווייס וואס, און בלאזן צען מינוט שפעטער, דארפסט מאכן טון גלייך. כמו שכתוב סימן ר ו, שאני הכא, די מצוה להגות יום ולילה, ס'דא א מצוה צו לערנען א גאנ בייטאג און ביינאכט, אם כן, לעולם ליכא היסח הדעת. האסט קיינמאל נישט געטראכט גייסט עס נישט לערנען, וואס הייסט איך גיי נישט לערנען? איך גיי לערנען אביסל דא אביסל דארט, איך גיי ווען איך האב צייט גיי איך נאכאמאל לערנען וכו'. אבל רוב אחרונים חולקין על המחבר, דמסכים לדעת יש אומרים הזה, די מחבר נעמט אן אזוי ווי די שיטה אז אז מעיקר הדין ביסטו איז נישט דא קיין הפסק צווישן ברכת התורה און לערנען נישט קיין פראבלעם, און זיין ראיה איז ווייל ולא כסא דלא כסא המחבר רק והנכון בעסער בעסער מאכט נישט קיין הפסק אין אנדערע ווערטער אז א הפסק איז נישט קיין פראבלעם סבירא לי דידן די דין sorry ברכת התורה כמו בכל ברכת המצוות אוין הענן ס'דא אז אסאך אחרונים וואס זיי האלטן אז ס'איז יא די זעלבע צריך לחזור לברך אם הפסיק תיכף אחר ברכה אויב דו מאכסט א הפסק איז דא אסאך אחרונים וואס דאס איז די מהרש"ל דרכי משה און די ב"ח, זיי האלטן אז ס'איז א פראבלעם. אף אם יודע בבירור שלא הסיח דעתו, ער האט נישט געטראכט, ער האט געטראכט א גאנצע צייט איך גיי נאך לערנען, ער ווייסט אז ס'איז דא א שיעור איינס אזייגער און מ'גייט לערנען איינס אזייגער. אפילו אזוי האלטן זיי ס'איז א פראבלעם, דו מוזט גלייך לערנען, כיוון שלא התחיל עדיין במצוה, אין לו אחר כך על מה לאכול. וכן הסכים הפרי חדש והגרא, וכן נקרא חיי אדם, אלע זיי אלע די האלטן אז ס'מוז זיין גלייך געלערנט. מכל מקום נראה לי, וכיוון שיש פוסקים שסוברים דאין צריך לחזור לברך, וויבאלד אבער ס'דא אסאך וואס האלטן אז דו דארפסט נישט נאכאמאל, דאס איז די מגן אברהם אדער אסאך אנדערע, מחבר, כיוון שיש פוסקים שסוברים דאין צריך לחזור לברך, איז יותר טוב ומראה לו שהפסיק. איז בעסער אז אויב דו האסט געהאט א טעות און האסט געמאכט א הפסק צווישן די ברכת התורה מיט לערנען, שיכוון אחר כך ברכת אהבה רבה, אזוי ווי מ'האט נעכטען געלערנט אז אהבה רבה קענסטו נוצן פאר ברכת התורה, so אויב ס'איז דיך נישט געלונגען, האסט געמאכט עפעס א שטיקל טעות ביי ברכת התורה, זאלסטו דעמאלטס זינען ביי אהבה רבה, אז דעמאלטס צו דענס נוצן פאר דיין ברכת התורה, דאס איז די ברכת התורה, וילמד מעט תיכף אחר סיום תפילתו, ועיין ביאור הלכה, כ'בין נישט זיכער וואס די ביאור הלכה, וועלכע ביאור הלכה ער מיינט, און כ'האב מיך אריינגעקוקט אין די, געווענליך איז דא געוויסע משנה ברורה זיי שרייבן צו וועלכע, וועלכע, כ'מיין דא שרייבן זיי טאקע נישט צו, ניין? ביי דיך שטייט וועלכע ביאור הלכה דאס איז? מיין איך נישט, כ'ווייס נישט פונקטליך וואס ער מיינט, okay next, וכן נהגו, און אזוי פירט מען זיך אז מ'זאגט פרשת ברכת כהנים, הטעם, בשלושה פסוקים, די טעם פארוואס מען זאגט דריי פסוקים, פארוואס זאגט מען דווקא דריי פסוקים, שעשו לצדיק כדרך שקורא בתורה, אזוי ווי מען ליינט אין די תורה ליינט מען קיינמאל נישט ווייניגער ווי דריי פסוקים, אייביג, יא א מענטש וועט עולה זיין, ליינט מען דריי, ס'דא אמאל איך ווייס נאר דא צוויי לייגט מען צו, אדער איינס פון פארדעם אדער עפעס איינס פון נאכדעם, מען זוכט ערגעץ, ס'מוז זיין דריי פסוקים יעדעס מאל מען ליינט. וועגן דעם ליינט מען דא אויך דריי, ונקטו אלו, פארוואס פונקט די דריי פסוקים, משום שיש בהם ברכה, אנגעכאפט פסוקים וואס האט ברכות אין דעם. מותר לומר אפילו קודם אור הבוקר, א מענטש שטייט אויף זייער פרי, פאר אור הבוקר, פאר עלות השחר, איז די דין איז אז ער קען מאכן די ברכה, די ברכות, ולא כי יש מחמירים לאסור אז לומר אלו פסוקים מטעם שאין נשיאת כפיים בלילה, זיי האבן געוואלט זאגן אז ס'דא א פראבלעם אז מ'קען נישט זאגן די פסוקים ווייל מ'קען נישט זאגן נשיאת כפיים ביינאכט, זה אינו די די מטעם לימוד אני אומרים אותו ולא מטעם נשיאת כפיים, ס'איז נישט פשט אז ס'איז דא עפעס א כהן'ס ברכה דא, ס'איז לערנען. ברכת כהנים איז געשטאנען דא אז מ'זאגט די פסוקים פון ברכת כהנים ונהגה לומר גם כן אלו דברים שאין להם שיעור שהיא משנה, און די חלק פון ואלו דברים שאדם אוכל פירותיהם אזוי ווי ס'שטייט שפעטער, ומהם דאלו דברים שאדם וכו' כדי לקיים איז דאס אזוי ווי א גמרא כדי לקיים מקרא משנה וגמרא. זאגט די הייליגע מחבר סעיף י', יא? so וואס אויב א מענטש קומט אריין אין בית מדרש און ער זאגט ברכת התורה, right? ער זאגט, ער שטעלט זיך ביים סידור און נעמט זיך שאקלען, און ער מאכט אלע ברכות, און גלייך נאך די ברכות פאר ער זאגט וידבר, איז דא א מנין דארט, זיי זאגן נקדישך אדער איז קדיש. איז בעצם די דין וואס שטייט דא לכאורה דארף ער זיכער נישט מפסיק צו זיין, זאל ער נישט זאגן קדושה, אזוי שטייט אין ספר אישי ישראל בשם כמה אחרונים, אז ער זאל נישט מאכן די הפסק, ווייל ביי אים איז א פראבלעם צו יעצט צו דאווענען, ווייל ס'איז דא אסאך וואס האלטן ביסט נישט יוצא אויב דו מאכסט א הפסק. יא, קען זיין נוגע אמאל פאר א מענטש. זאגט די הייליגע מחבר סעיף י', אם הפסיק מללמוד, א מענטש האט געמאכט א הפסק ווען ער האט געלערנט, ונתעסק בעסקיו, ער איז געגאנגען ארבעטן, כיוון שדעתו לחזור ללמוד לא הוי הפסק. יא, ער האט געלערנט פינף מינוט פארן דאווענען let's say, ער דאווענט, ער ארבעט שעות ארוכות, ער קומט ביינאכט צו א נאכט שיעור. און די דין איז, לא הוי הפסק, והוא הדין לשינה, א מענטש שלאפט, מרחץ, בית הכסא, לא הוי הפסק, די אלע זאכן, אפילו לא, די חידוש איז let's say אפילו ער קען נישט, מען טאר נישט let's say לערנען א בית כסא, אפילו אזוי, די אלע זאכן הייסט נישט קיין הפסק, און מען קען ווייטער לערנען אן ברכות. זאגט די הייליגע מחבר, זאגט די משנה ברורה אין סעיף קטן כ ב, כיוון שדעתו, ווייל די מענטש טראכט אז ער גייט נאכאמאל לערנען, איז משמע דא אז דווקא זיין פלאן איז ער גייט לערנען, משמע דאי אין דרכו ללמוד, אויב זיין דעת איז נישט צו גיין לערנען, ער האט נישט קיין פלאן צו לערנען, ונמלך ללמוד, דא אמאל א מענטש ער ווייסט ער האט זיך זיין דף יומי, די second ער ענדיגט דאס, ער לערנט שוין נישט און ער מאכט שוין נישט אויף נאך א זאך אין זיין לעבן, חס ושלום א גאנצן טאג. און וואס אויב ס'האט זיך געמאכט אז ער גייט יא לערנען? איז צריך לחזור לברך, כך כתב מגן אברהם, אזוי האלט דער מגן אברהם און אסאך אחרונים, והט"ז כתב להיפך. פונקט פארקערט זענען מדייק פון שולחן ערוך, מדלא כתב. השולחן ערוך אם דעתו לחזור, דארף זיין דיין פלאן איז געווען אז נאכאמאל צו לערנען משמע דסבירא ליה, דמסתמא אמרינן כיוון דהוה דעתיה אם יזדמן יוכל ללמוד, אפילו בשעה שאין רגיל ללמוד שילמד. אז די שאלה איז וואס איז מסתמא אז א מענטש האט נישט געטראכט אז גייט דווקא יא גייט דווקא נישט, צו וועלכע איז די ריכטיגע וועג וויאזוי אפצולערנען די שלחן ערוך, די מגן אברהם האלט אז אויב דיין פלאן איז נישט געווען צו לערנען מוזטו מאכן נאכאמאל א ברכה, טז האלט פונקט פארקערט אז דווקא אז אויב סתמא זאג מיך אז די אפשר האסטו געטראכט גייסטו יא אפשר אמאל לערנען ממילא דארפסטו נישט מאכן א ברכה. יש לקל בספק ברכות, ס'דא א ספק צו מ'מאכט א ברכה אדער נישט נעמט מען אן ספק ברכות להקל. עיין על גבי גם פרי מגדים הניח וצריך עיון די גאנצע זאך וגם הגרא בבירו אף שהיא מפאר בשולחן ערוך כמגן אברהם אפילו ער פסק'ט אזוי ווי דער מגן אברהם אין די שולחן ערוך אז מ'דארף יא מאכן א ברכה אבער כל הדין היא מסכים סוף כתז והיא כפירוש הראשון בראש הספירה ליידער אפילו למי שאינו רגיל ללמוד אין צריך לחזור לברך. לשינה, צו שלאפן. היות דען א מענטש האט געכאפט א שלאף, איז דאס נישט קיין פראבלעם. וועלכע מין שלאף? רוצה לומר שינת עראי, דהיינו שהתנמנם במיושב, ער איז איינגעשלאפן זיצעדיגערהייט על אצילי ידיו אויף זיין הענט, ער גייט שלאפן אזוי אויף זיין הענט, אפילו בלילה, און דאס הייסט נישט קיין שלאף, ווייל ער נישט, כאילו ער האט זיך נישט אריינגעלייגט אין בעט זיך אויסצורוען, ער לייגט זיך נאר דא אראפ אויף זיין הענט. ס'דא א שאלה אין די אחרונים, וואס איז אויב איינער גייט יא אריין אין בעט, אבער גייט אריין אין בעט מיט זיין קליידער? צו דאס הייסט, right, צו דאס וועט מען יא רופן א נארמאלע שלאף אדער נישט, איז דא מחלוקת אחרונים, ס'דא וואס האלטן אז אויב די מהרש"ם מיט רבי יאשע האב איך געזען, זיי נעמען אן אז אויב דו גייסט אריין אין בעט, too bad. תשובות קרן לדוד מיט אסאך אנדערע אחרונים מיט אזוי רבי שלמה זלמן, בקיצור א גרויסע list, זיי האלטן אז אויב דו גייסט אריין מיט דיין קליידער דאס איז נישט קיין נארמאלע שלאף, ס'קען זיין ס'ווענדט זיך ווי א מענטש איז, ס'איז דא אמאל כ'ווייס עפעס א ס'דא בחורים וואס דו קענסט יא, ער איז אויף ביז זייער שפעט, און ער לייגט זיך אריין אין בעט איינס אדער צוויי אזייגער, איך ווייס נישט ווי ס'הייסט whatever, ער גיבט א פלאץ אריין אין בעט און ער וועקט זיך אויף מיט זיין קליידער מארגן צופרי. אזא איינער פארשטייט זיך means less, but קען זיין, I don't know. א מחלוקת אחרונים, צו צו אבער דא פשטות די משנה ברורה זעהט אויס אביסל ווי ער נעמט אן אזוי אצילי ידיו דאס הייסט עפעס אנדערש אפשר נישט, I don't know. נישט זיכער ס'איז א גוטע ראיה אדער נישט. ומרחץ בית הכסא, א מענטש גייט אריין אין בית הכסא, אין די אלע פלעצער קענסטו נישט לערנען, איז אפילו אזוי הייסט עס נישט קיין הפסק, לפי שגם שם אינו מסיח דעתו עדיין מללמוד אחר כך, ער האט נישט מסיח דעת געווען פון לערנען. ועוד, נאך א, דאס הייסט דאס איז, דאס אלעס שטייט אין בית יוסף בשם ראשונים, בשם די אגור, ועוד זאגט די אגור, דאס איז די אגור'ס פשט, שגם שם צריך לזהר בדיניהם, דו גיי, טוסט דיך אן, ביסט אין א מרחץ, ביסט אין א בית כסא, איז דא דינים דארט, כמו בגילוי טפח וטפחיים בית הכסא, ווי סאך דו מעגסט דיך אויפדעקן, כיוצא במרחץ, לערנען שירת שלום, צו מעגסט זאגן שירת שלום דארט, איז על כן לא הסיח דעת עדיין מהתורה האט ער נישט מסיח דעת געווען פון תורה ועיין ביאור הגר"א. I was thinking אז די וואס די תירוץ? די תירוץ איז אזוי, די תירוץ איז וויבאלד א גאנצע צייט טוסטו לעבסטו על דרך התורה, דאס הייסט אזוי ווי לעסוק בדברי תורה, דאס הייסט אזוי ווי געטון די תורה, יא געלערנט, so I was thinking אפשר דאס איז וועגן, ס'איז דא ס'דא מענטשן וואס פרעגן פארוואס איז די לעסוק בדברי תורה זאגט מען די ברכה אין א וועג פון לעסוק, זאגסט נישט ללמוד, וואס איז די ווארט פון לעסוק? so ס'דא, כ'מיין די טז לערנט אז ס'מיינט אז מ'דארף מ'דארף נישט נאר סתם לערנען, ס'דארף זיין מיט א גאנצע הגיעה, מ'גייט זיך אנשטרענגען פאר'ן לערנען, כ'מיין דאס טייטשט דאס לעסוק. but ס'קען זיין אז די לעסוק איז אויך טייטש אז א מענטש איז עוסק אין דעם, ס'איז נישט נאר לערנען, ס'הייסט ס'איז דא די ללמוד חלק, און טאקע מ'דארף, א מענטש דארף טאקע לערנען, אבער נישט נאר וועגן דעם זאגסטו ס'שטייט דא לויט די פשט, אזא אגור ראשונים, אז די חי דו גייסט אין בית כסא, קענסט נישט, טארסט נישט לערנען דארט, אבער דו ביסט עוסק אין תורה, right, ווייל דו טוסט יעצט תורה, איז בעצם איז דא א מענטש ער גייט ארבעטן, ס'איז הייסט ווייטער, ער האט נישט מסיח דעת געווען פון די תורה ווייל ער וויל דווקא טון די מצוות התורה וכו'. שוין, י א, זאגט דער הייליגער מחבר י א, שינת כבר ביום, א מענטש כאפט א גוטן שלאף בייטאג, און די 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 נעקסטע צוויי סעיפים בעצם אפשר דריי, איז נוגע פאר שבועות אדער א פאל ווי א מענטש איז געווען אויף א גאנצע נאכט. שובבים איז דא, איך ווייס דא אפשר בחורים זענען אויף א גאנצע נאכט אדער אנדערע מענטשן. זאגט די הייליגע מחבר י א, שינת קבע ביום, א מענטש איז געשלאפן בייטאג א שינת קבע, whatever שינת קבע mean, לאמיר זאגן ער האט זיך אריינגעלייגט אין בעט, לאמיר זאגן give you one, ער האט אויסגעטון זיין פידזשאמע, ער האט אנגעטון פידזשאמעס אויכעט let's say, און אפילו געשלאפן מער ווי א האלבע שעה, אלע מיני גדרים וואס די וועלט זאגן פאר א שינה קבע, ער האט גוט געשלאפן. על מטתו הוי הפסק, די אז געשלאפן א שינת קבע בייטאג, הייסט דאס א הפסק, און דו דארפסט מאכן נאכאמאל א ברכה, ס'הייסט דו ווילסט שטעל וועקסט דיך אויף let's say א מענטש פאקט זיך אריין אין בעט שבת נאכמיטאג, און נאכדעם ער וועקט זיך אויף וויל ער ווייטער לערנען, דארף ער מאכן נאכאמאל א ברכה. ויש אומרים, דלא הוי הפסק, די צווייטע שיטה האלט ס'איז נישט קיין הפסק, וכן נהגו, אזוי פירן זיך טאקע, אונז מאכן נישט קיין ברכה. און לאמיר זעהן, ס'איז זייער אינטערעסאנט אז די משנה ברורה ברענגט דאס, דא וואס האלטן אז מ'זאל יא, אפשר אפילו, לאמיר זעהן, וכן נהגו, וכן מלאכם חמיתות כתוב ולי נראה שהמברך תבוא לו ברכה, דער וואס מאכט יא א ברכה ווען ער שטייט אויף נאך אזא גוטן שלאף, איז תבוא לו ברכה, וכן נהג מורי מרי לברך, וכן הסכים הפרי חדש ועל ידי רבה בהשם הרבה ראשונים ואחרונים, וכן כתוב הגר"א וכן נתקע חיי אדם להלכה. די משנה ברורה נעמט אן דא גאנץ שטארק אז א מענטש קען מאכן א ברכה, ואף על פי מגדול משמע דניחא לסמוך על המנהג הזה שלא לברך, אזוי משמע פרי מגדים קענסט דיך פארלאזן, על כל פנים נראה פשוט הסומך על הפוסקים שהתקנתי מברך לא הפסיד, איינער וואס מאכט יא א ברכה, נישט קיין פראבלעם. יעצט גראדע שולחן ערוך הרב ברענגט אראפ די צוויי שיטות, און ער זאגט ניין, עס איז אזוי ווי די יש אומרים אזוי שטייט אין די מחבר, די מנהג איז ולא נהגי, ער ברענגט נישט אראפ דעם. אבער משנה ברורה האלט אז מען וואלט אפשר געדארפט מאכן, נישט קיין שלעכטע זאך צו טון בעסער געזאגט. כ'מיין די מנהג איז נישט קיין חילוק ווער דו ביסט חסידישע ליטווישע ספרדי, איז די מנהג ביי יעדעם איינעם, למעשה מיין איך אז מען טוט עס נישט. אבער אויב איינער טוט עס יא איז גארנישט א אפגעפרעגטע זאך. ווען קומט עס אויס נוגע פאר אונז? אזוי ווי מען גייט זעהן די נעקסטע סעיף, let's say איינער וואס גייט שלאפן ערב let's say שבועות, איז דא א צד אז אפשר זאל מען דארפן מאכן א ברכה, אדער וואס איז נוגע פאר אסאך מענטשן איז let's say every שבת, every שבת וואס דו גייסט let's say early שבת, יא? whatever, דארף נישט זיין דווקא early שבת, but געדאנק שבו, א מענטש וויל לערנען אבות ובנים נאך מעריב, ער גייט לערנען נאך, right? איז אויב ביסט גערעכט אפילו לאמיר זאגן מ'וועט אננעמען אז די אלע אז מ'דארף נישט מאכן א ברכה אונז פיר מיר זיך אז מ'דארף נישט, אבער זאגסט דאך יעצט אהבת עולם right ביינאכט. און מ'קען יוצא זיין מיט דעם ברכת התורה, איז האבן זין זאל זיין יוצא זיין ברכת התורה, ווייל ס'איז דא אסאך וואס האלטן אז מ'דארף, און מ'זעט אז אז ס'איז זייער א שטארקע שיטה. זאגט די הייליגע מחבר י ב, אף אם למד בלילה, אפילו א מענטש לערנט ביינאכט, הלילה הולך אחר היום, דאס הייסט איך מאך בייטאג, ארבעט עס די גאנצע טאג מיט די גאנצע נאכט, שעבר, יא, אחר היום שעבר, ואינו צריך לחזור ולברך כל זמן שלא ישן, מען דארף נישט מאכן נאכאמאל א ברכה ווילאנג ער איז נאכנישט געשלאפן. so לאמיר טראכטן א second, אה, איך מיין אמאל אין אור ישראל די ישיבה, איז די לעצטע טאג פון די זמן, אדער איינע פון די טעג פון די לעצטע טאג, בקיצור איינע פון די טעג, אפשר געווען שבת נחמו, I don't know. זיי ברענגען דארט אזוי ווי אסאך camps, זיי ברענגען א זינגער מיט א שפיל הערסטו מען טאנצט א גאנצע נאכט. so איינער געוואלט זאגן וויסן צו ער כאפט א בחור געוואלט וויסן אזוי ער כאפט א שלאף האט נישט קיין כח פאר די שלעפעראציעס so ער וויל כאפן ערשט א שלאף צוויי שעה let's say און ער זאל אויפשטיין אינמיטן ווען די עולם האפקעט ער אויפשטיין מיט פרישע כח. איז דארף ער מאכן ברכת התורה ווען ער שטייט אויף אדער נישט? so דא שטייט אז דו ביסט אויף א גאנצע נאכט, ס'ארבעט אויף א גאנצע נאכט, אבער כל זמן שלא ישן ווילאנג דו ביסט נישט געשלאפן. רוצה לומר, לאמיר זען, כ ו, בלילה רוצה לומר, אפילו לא למד ביום כלל, איז ביינאכט גייט אריין אין דעם שעבר, די נאכט גייט אויף צוזאמען מיט די פריערדיגע ברכה פון בייטאג, שכל זמן שהוא נר מוטל עליו ללמוד, כל זמן שיש לו פנאי. ואין ההפסק והיסח הדעת חשוב הפסק לענין ברכת התורה. זאגט איז געשטאנען דא דווקא ער דארף נישט מאכן א ברכה דווקא שלא ישן נאכנישט געשלאפן, וצלומה שינת קבע, אבל אם ישן שינת קבע מטתו, אפילו בתחילת הלילה, ער איז געגאנגען שלאפן צוויי שעה דעם בחור, איז חשוב הפסד, הפסק, און ער מוז מאכן נאכאמאל ער וועקט זיך אויף, whatever time ס'איז דארף ער מאכן ברכת התורה. אפילו היש אומרים ואפילו היש אומרים שבסעיף י א מודה בזה, אפילו די יש אומרים וואס האלטן אז א שינה קבע בייטאג מאכט מען נישט נאכאמאל א ברכה, א שינת קבע אבער ביינאכט מאכט מען א ברכה, ואם נר כל הלילה, א מענטש איז געווען אויף א גאנצע נאכט, יש אומרים דאין צריך לברך בבוקר. ס'איז שבועות לאמיר זאגן ביינאכט, א מענטש איז אויף א גאנצע נאכט, דארף מען נישט מאכן א ברכה בייטאג. ויש אומרים דצריך לברך, מ'דארף יא מאכן א ברכה, כי קבעו חכמינו, חכמים sorry, ברכה זו בכל יום, דומיא דשאר ברכות השחר. ס'דא אסאך וואס האלטן אז די ברכה איז געמאכט פאר יעדן טאג separate. איז ספק ברכות להקל, אך אם אי אפשר לו, אך אם אפשר לו, אויב ער קען הערן פון א צווייטער, יראה לשמוע ברכת התורה מאחר זאל ער הערן ויאמר לו שיכוון להוציא בברכות, ויכוון לצאת ויענה אמן, ויאמר אחר כך איזה פסוקים כדי שיהיה נחשב לו במקום לימוד. או שיכוון לצאת ברכת אהבה רבה, דאס דארף ער anyway זאגן, וילמד תיכף מיד אחר שיסיים תפילתו. ואם היה ישן, so דא האט ער געזאגט אז וואס? ס'דא מחלוקת. א מענטש געווען אויף א גאנצע נאכט צו ער דארף מאכן ברכת התורה אדער נישט, ס'דא וואס זאגן אז יא, ממילא זאלסטו אדער הערן פון א צווייטן, אדער האזינו באהבה רבה, ס'דא אסאך וואס טוען אזוי לצי שבועות, אז זיי הערן פון א צווייטן, אדער האבן אינזין. ואם היה ישן ביום שנתקבעה מיטתו, most people וואס פלאנען צו זיין אויף שבועות ביינאכט, געווענליך גייען זיי שלאפן א שעה פאר דעם בייטאג, right? I mean, if not you don't stand a chance צו בלייבן אויף. ובלילה שאחריו היה ער כל הלילה. און ביי די נאכט נאכדעם שבועות ביינאכט איז ער געווען אויף, let's say, איז פסק הגאון רבי עקיבא אייגער, דבזה לכולי עלמא צריך לברך בבוקר ברכת התורה, ואין ברכת אהבת עולם של ערבית פוטרת אם לא למד מיד אחר תפלה. so ער טענה'ט אזוי, אז די גאנצע שאלה מחלוקת צו ס'העלפט, צו איך דארף, צו איך דארף נישט ווען איך בין געווען אויף א גאנצע נאכט, דאס איז נאר ווילאנג איך האב נישט געשלאפן בייטאג. אויב ביסט געשלאפן בייטאג זאגט רבי עקיבא אייגער ביסטו זיכער מחיוב יעצט די נעקסטע צופרי מיט א נייע ברכת התורה. so למעשה וואס טוען מענטשן ביי ברכת התורה? ס'דא אסאך מענטשן וואס הערן אויס פון אנדערע, ס'דא וואס האבן האבן אינזין באהבת עולם אזוי ווי אהבה רבה אהבת עולם, אבער איך מיין די מנהג איז ביי אסאך אסאך חסידישע פלעצער איז אז מען האט יא געהערט, מען האט יא אליינס געזאגט ברכת התורה, און מען האט זיך פארלאזט אויף די אלע אלע וואס נעמען אן, אזוי ווי מגן אברהם, וואס דאס איז די מגן אברהם, דרך החיים, אליה רבה, זיי האלטן אז א מענטש האט א חיוב יעדן טאג, ס'ענדיגט זיך די נייע טאג האסטו א חיוב צו זאגן, ו. און דערנאך, און וכל שכן כאילו, מענטשן וואס האבן זיך געלייגט שלאפן, וואס זיי האבן אויך די רבי עקיבא אייגער. און בעצם איז דא נאך א סברה וואס זיי ווילן טענה'ן אז דאס שטייט אויך אין די מגן אברהם, אז דא א סברה צו זאגן אזוי אז די טאג פארדעם זאל א מענטש טראכטן אז איך גיי אז מען גייט דאך זיין אויף ביינאכט, זאל ער די ערב שבועות, די ברכת התורה זאל ער טראכטן איך וויל נאר יוצא זיין נאר ביז די נעקסטע טאג צופרי, ביז שבועות צופרי, ממילא ס'וועט קומען צופרי עט ער עט ער זיין עט ער נישט האבן די ברכה ממילא עט ער מוזן מאכן נאכאמאל א ברכה, ווייל זיי זאגן אז מען מוז דא אויף סתם א טאג אפשר וואלט וואלט געקענט אפשר מיקל זיין האב איך געהערט א איד אמאל זאגן, זאגט ער אבער שבועות זיך צו פארלאזן אויף יענער, יענער זאל בעטן והערב נא אויף מיינע קינדער, וצאצאי תצאיני, יענער זאל בעטן אויף מיינע קינדער, דאס that's נישט, דארף איך אליינס, ממילא האט מען זיך פארלאזט אויף די אלע, אזוי שטייט אין כמה אז מען האט געטון, מען האט יא געזאגט אליינס צופרי, און מיט די אלע צירופים, מיט די צירוף אז דער וואס האלט אז מען דארף, מיט רבי עקיבא אייגער אז מען איז געשלאפן בייטאג, און מען האט געטרייט אינזין צו האבן די טאג פארדעם אז ס'זאל נאר גיין נאר אויף די טאג. הא? דארף זיין דווקא אבער שלאף ביי יא אויפן בעט יא. וואס איז די נאך איין קליינע זאך וואס I wanted to say כ'האב שוין פארגעסן עפעס וואס איז נוגע אז איינער אה אבער אויב ס'איז אזא פאל מוז מען אבער זיכער מאכן אז א מענטש שטייט אויף פרי א מענטש שטייט אויף פארטאגס איז די דין איז אז ער קען פאר די עלות ס'איז נאך נאכט אבער אויב איז געשלאפן בייטאג ביסטו מחיוב יעצט אין ברכת התורה קענסט שוין מאכן ברכת התורה שבועות אבער קענסטו נישט זאגן ברכת התורה פאר עלות, ווייל דעמאלטס האסטו א פראבלעם, האסט נישט די עיקר שיטה איז איז די וואס האלטן, די וואס לערנען אז די נעקסטע טאג האסטו א נייע חיוב, אבער אויב דו האסט נאכנישט געענדיגט דיין טאג, right, so דו דארפסט זיכער מאכן אזא איינער אז מ'זאגט נישט ברכת התורה אויך נישט פאר ס'איז אינגאנצן טאג.